Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang barokah dan bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apabila ada yang sakit, semoga lekas diberi kesembuhan dan kesehatan agar bisa beraktivitas kembali seperti sedia kala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi seperti biasa, sebelum kita menyaksikan video ceramah tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita semua kepada beliau, Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan keberkahan dalam ilmunya. Dan semoga apa yang kita dapatkan dari ceramah beliau, Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, semoga bisa menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap kita semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, alangkah baiknya kita melantunkan selawat di dalam hati agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Engkaki pada hadere ri lalenna iya onrong masagenaewe, siddi sunnah naanjurkan Nabitta, yakni walimatul urs. Appabbottingeng. Tapi iyaro appabbottingengnge yundang tauwe hadere, degaga yakkattai sangadinna paddoangenna. Makanya tu ko undangengnge maraja tu okina, mohon doa restu. Nasaba magai, iyaro ko to mappabbotting, iya ko hadere i 40 tau, engka nako tu salah siddinna itarima paddoangenna. Jadi tillau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan, nasaba iyaro rumah tanggae makkokkoe tu de namagampang dibina. Tau mattau-taungeng lagi pura botting maderri massarang. Apalagi narekko mengawali. Tapi upasengi kuncinna sitongenna rumah tanggae, yako meloki makurang sussa, magampammo. Iyako engka macai ciddi, ammekkoki. Nah, iya bammo tu. Jadi, iyako mannenna i lakkaitta, ancaji tau bebe ki idi makkunraie. Iyako mannenna i baineta, ancaji tau bebe tokki idi aroanewe. Insya Allah de tappangewang. Iyami ko mannenna i lakkaitta, nappaki mette taciceng, maderri tulluttu pennewe. Nah, iyaro. Jadi, upasengi, nasaba iyami tu nengka sussa ko tuli mannoko i tauwe. Pa engka metto tu makkunrai pannennakeng, iya nengka makkunrai manipi timu ri ase'na pannennakeng memetto tu. Apa maringang inakka. Iya. Jadi, upasengi kepada Ananda karena beliau ini adalah santri Pondok Pesantren Nurul Asar Talawe, alumni Pondok Pesantren. Saya wasiatkan makkeda untuk menjalani rumah tangga, yang paling pokok kita miliki kesabaran. Makanja patu asabbarakengnge narekko engka sussa. Nasaba ka tellumi je tu. Man lam yashkur ala na'mai. Sitongenna nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, walam yasbir ala balai, de nasabbara moloi balai, walam yarda ala qadai, de naridho terhadap takdir. Jadi, idi makkunraiye pura napattentuni Puang Allah Ta'ala makkeda iya memang to pasangatta. Depa nato massu mita taja, depa nato jaji, napattentui Puang Allah Ta'ala pasangatta. Dero nengka nissengngi alena anakta botting makkunraiye makkeda iya matu lakkaikku. Maka bela polena, pole Kalimantan, Pak, di. Iya. Jadi Kalimantan, mangoto tauwe nappa makkappala, nappa si mangoto nalettu ko kampongnge. Jadi eganna anak dara ko kamponna, eganna anak dara nasalai, eganna anak dara newa siruntu ko lalengnge, ina alena mi abotting makkunrai kaminang makanja. Jadi usahakangi, tapi upasangi, saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki bahwa wanita pasti nanti ada masalah. Jadi rumah tangga itu de gaga, rumah tangga de itu gaga masalahna. Iya ko engka tau siallebinengeng makkeda de nengka wappangewa-ngewa siba bapakna jamo tamateppe. Kecuali tau bebe na tau taru wedding memang. Selama tau normal, engka lalo tau pa assosso mappangewang. Tapi iya ko marepai mappangewa tu te biasa mawija. Apa iyana pura si mappangewang amassi. Ah, iya tu. Iyana amassi tu engka situ jaji. Ah, itu makanya marepai sakinah. Ya jaja moko engka sasa, sasa tau siallebinengeng massasa, aja lalo tatama-tamaiwi. Apa maderri tu massasa ko elei, sideppe mui ko wenni. Iya tamelo tamaiwi mapeddi uluki. Nah, ya makanya ko bali bolata massasa tappa makkomoki, makkeda mesi aro tattamba di'na. Iya, jadi, oh, makkunrai, tapi ketika ada masalah seperti itu, insya Allah engka tu solusi nalengi Puang Allah Ta'ala narekko kita mencari solusinya. Kemudian, iyaro tau siallebinengengnge de gaga maladde naporennu sangadinna wija-wija. Tapi upasengi wija-wija itu keturunan bukan kita yang tentukan. Makkuragami belum tentu diberikan oleh Allah. Ah. Jadi upasengi makkeda iyatu ananae, iyatu anae dena polo, dena idi tentukangi. Kita hanya berbuat, nanti Allah yang kasih. Makanya engka tau, Pak, 10 tau purana botting de nele wija-wija. Engka to tau 5 tau purana botting nappa yale wija-wija. Tapi engka maladde, depa napura botting nengka anakna. Bahaya iyatu. Makanya upasengi makkeda iya engka kamma pura botting, natakko degaga wija-wijanna, engka tu pakkuraga makanja nassurongeng Nabitta. Nomoro siddi, sappaki tau kasiasi pitu ko Jumai, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau dongengngi. Makkeda Nabitta pitu tau kasiasi millau doang ko Jumai, nakala narekko 40 tau panrita millau doang. Iya. Jadi, iyako takko engka kamma ko keluargana bottingnge, metettani purana botting na depa gaga anakna, iyanaro tala. Sappaki tau kasiasi pitu ko Jumai tasidekkaiwi, nappa tasuro millau dongengngi. Yang kedua, iya macawe. Iyako uleng eppai matu, uleng telluni makkokkoe. Uleng eppai matu natakko bosi, tapattimang iyaro wae bosie ko uleng eppai. Tapattimangngi langsung pole langi'e, aja nakko cappa'na sengnge yala, langsung dari langit. Nappa idongi, ibacangngi Suratul Fatihah ka-70, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, dan Ayat Kursi, masing-masing 70 kali. Iyana riaseng air Al-Quran. Iyako engka tau nakenna kanker, tasuro minung iyaro salama 7 hari. Makkeda Nabitta, iyako iyana wae pabbura, nala pabbura tena de nasau lasanna, degaga dottoro mulle pasaui lasanna. Itu hadis Nabi. Jadi uleng eppa pi ke, uleng eppa itu April, bulan April ini nanti. Jadi siuleng mani pasna 7 Ramalang. Jaji matu ko Ramalangngi nabosi, tapattimang sembarang. Esso agi-agi nabosi, tapattimang langsungi pole langi'e, nappa tadongi. Iya toro inung selama 7 hari narekko engka tau degaga wijanna. Itu air Al-Quran namanya. Saya sering buat itu untuk obat. Apa iya ko engka lasatta, iyaro tala pabbura makanja ladde tu. Dan air itu kalau disimpan sampai 10 tahun, de namarigaga. Iyatu wae biasa ko monroi sitaung makalelleanni, kalau air Al-Quran itu tidak berubah, tetap jernih. Itu barakka'na yasengnge air Al-Quran. Itu bisa mengobati segala macam penyakit naseng Nabitta. Termasuk ko engka tau mandul, degaga keturunanna, tasuroi minung air Al-Quran. Kecuali pajani macarepa, sabarani. Iyako pajana meloki engka anakta, abbaineki pemeng. Iya. Kemudian, engka tona pagguruangeng Nabitta, magampa-gampa tu ye, paddongeng. Sebelum melakukan hubungan suami istri, tabacai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali. Tapi aja tasideppe pabaineta tabacai, yako puraki massempajang sunna issa, tabacani kasiratu. Apa iya tu ko sibani baineta nappaki bacai, meta ladde itu. Ah, iya. Maka kemudian, Saya wasiatkan, macca moga jero mabbicara ogi botting arone. De kapa di, de wita na kedo-kedo. Hai, de tongeng nissengi. Me makanja sisenni balu. De nappanna. De nisseng mabbasa ogi e. Niga sure pole Kalimantan mabela malliweng lokko e. Ah, makanya saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki, kalau ingin mendapatkan keturunan yang baik, melo kammaki lolongeng anak-anak iya makanja'e, de nisuro magguru agama, nagguru agama, meki passikola pesantren, alena meto memang pesantren, engka tu onronna yakkibua makanja ladde. Kega wettu, iya ko purai loro. Ah. Imonrinna loro. Jadi sesudah sholat duhur berhubungan. Iya ko takko monro iya tu, insya Allah anak itu akan cinta dengan agama. Magampang isuro magguru agama. De tasuro lo pesantren, na pesantren. Yang kedua, sesudah dan sebelum sholat subuh. Iya tu makanja to. Yolona sibawa imonrinna sempajang subuh, makanja to ko tu. Tapi engka makanja ladde. Ada yang paling bagus dalam kitab Ihya Ulumuddin. Hujjatul Islam Imamul Ghazali menulis dalam kitabnya, sesudah berbuka puasa. Puraki buka, langsung berhubungan, ya ko takko engka anak-anak jaji ko tu, insya Allah itu bisa jadi ulama. Ah, itu barakka'na. Makkeda, "Wae, laba apa ni, Ustaz?" Pak baine bapakna. Iya, melo mo atu. Kemudian, ini untuk keturunan. Tapi saya wasiatkan, aja lalo taberhubungan narekko cakkaruddu laddeki. Ini bahaya. Perempuan ketika sangat ngantuk, namelo berhubungan lakkaita, lao-laloki majjenne untuk menstabilkan diri. Kapan nengka makkunrai cakkaruddu ladde na berhubungan, natakko monro dara yatu makkunraie, maka gangka 7 taung anakna tidak bisa bicara. Itulah yang sebenarnya nanti larinya menjadi autis. Ah, ya nengka anak gangkani 7 taung, dua rupa mi, ama, amma, itu. Tau cakkaruddu na iyatu. Nah, ini penting. Saya juga wasiatkan, jangan berhubungan, aja tota berhubungan narekko messo laddeki. Iya. Maliwaseng makkoto. Iya. Jadi, iya ko messo laddeki, nato berhubungan, mancaji makuttu tu wija-wija. Iya tosi ko maliwaseng laddeki, pallasangi. Ah, iya ko puraki mannippi berhubungan, nappa motoki ta berhubungan secara nyata, maka anakta ko takko monro dare tu makkunrai itu epilepsi. Itu bahayana. Jadi matinro kammaki, nappa katulu-tuluki berhubungan badan, nappa motoki, ajjenne laloki, nappa berhubungan. Kapa de tajjenne nata berhubungan, natakko monro dara baineta, itu akan lahir menjadi anak yang kena epilepsi. Idi makkedaki sei-sei manukeng. Ah, penyakit ayam. Kemudian, ini juga penting sekali, makkeda aja lalo ta berhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu. Basa alusu'na melo kammai maddobolo. Nah. Aja mo tadi yo, ajjenne bawang mokki. Pada mui ko ramalangi, Pak, maji nengka mappabotting macapa. Duangngesso mani melo nattama ramalang nappabotting, ina macapa memang. To. Iyaro ko puraki berhubungan, tamelo manre subuh, aja mo tadi yo. Ndak usah mandi. Nanti mandi pada saat mau sholat subuh. Tapahang ya? Jadi aja takkada, "We, de'pa pura dio meka manre subuh." De, anre subuh ni jolo. Karena untuk sahurnya tidak masalah. Iyami ampai wajibki cemme, cemme junnu nasaba meloki massempajang subuh. Tania karena puasana. Tapahang ya, mega apa tu tau naseng manrasa na iya macekke apa kana de'pa wanre subuh, de topa dio junnu. Niga tau sussa alena. Itu jadi upasengnge. Jadi ko puraki berhubungan, natakko meloki lao manre, laisunnakemmi jolo majjenne. Apa iya ko majjenne moki nappa manre, mabbarakka iya tu anrewe. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah dunia dan di akhirat. Dan yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Jangan lupa tekan tombol lonceng yang ada di bawah agar teman-teman semua tahu dengan bila ada video terbaru dari kami. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita dan di media sosial kita agar mereka juga tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat bagi orang-orang di sekitar kita. Iyami ko de tajjenne natallo manre ko ajunnurengngi, makunru-kunru tu dalle. Okkoni to nengka tau maderri maraji-raji dalle'na. Pada muya tu hikmana ko to manre empai yatteang nabitta ipalliweng limae. Yatu ko to manre malaki nanre, malaki pakkanreang aja nalliweng limatta lo yolo. Pa maderri engka bale okko yolona manu'e nala pada eskavator limanna mattekka makko. Engka tau manre makkoro aja. Iya ko engka tau makko tu carana manre marejji tu pole dalle'na. Tapi iya ko koemi yolona nala, Allah mudahkan rezekinya. Makkeda aga nako pecok lada mi okko yolota, Ustaz. Sabbara'ni. Iyanatu ampai kita orang Bugis, yako mappalenna nanre natari baki. Nasaba iyaro baki e wedding putara. Nah, itu adabnya orang Bugis. Apa mega ga tu lawai dalle, Bu, nomoro siddi yalulluka wajuju mattangangnge ipake tu ndak boleh. Biasa HP we yallullukang okko wajujue, kacamata yallullukang, ye, male yala jilbab e nyapallulukang, makkunrai mega ladde. Malai cangkiri nangka wuna daster na bami nagetteng. Itu menolak rezeki selama 40 hari. 40 tu essona dalle e natolak. Ye nengka tau massappa-sappa dalle mabbalu-balu aja lalo tapi gau iyaro, Bu. Itu pantangan betul itu. Itu ada di kitabnya Imam Sarnuji. Yang kedua, jangan sandar di daun pintu. Aja tasanre okko daun pintu e. Itu juga menolak rezeki. Yang ketiga, ini yang banyak, wajuju pura ipake niludung, alasan memang sessa ko baje tapi yallullukeng. Kemudian setelah itu dipakai kembali. Yo poko pallullu memang mode nangki masalah. Tapi kapa wajuju tapake esso-esso, tallullukeng dengan alasan makkeda memang sessa, pura tasessa matu tapake pemeng aja lalo tapake massappa dalle. De tulle madeceng. Itu orang tua kita sudah menyampaikan. Oh, iya miro tomatoatta riolo makkedami pemmali, padahal itu ada di kitab. Di kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Jadi upasengi itu wasiat-wasiat yang perlu dijaga. Pa mega tu tau, de najampangi ero. Makan di tempat tidur. Okko onro tinrona manre, manre liu. Oh, pantangan itu. Selain pakaian juga tidak boleh digantung lama. Sitongenna tu pakaiangnge de nawedding naliweng tellungesso ku ilaleng kamara e gattung. Karena nonroi jing iya tu. Nah, itu nangka tau maderri mapeddi arona langsung mate. Itu sebenarnya jin pakaian. Iya tona tu ampai natteang nabitta ipabbenni wajujue isaliweng bola. Ketika ada cucian, jangan bermalam. Karena itu akan ditempati jin. Sitongenna mega tu larang-larangan, tapi de nijampangi di. Engka to memakai celana dalam keadaan berdiri. Iya ko to massulara tudangi aja tatettong. Iyaro maega ero nasempa kami aja na makko ko massulara. Jangan, pakailah celana dalam keadaan duduk. Iya, jadi engka maneng tu sitongenna dan itu hikmahnya luar biasa, Pak Bu. Pengaruhnya itu ke rezeki. Kemudian, jangan juga memanggil suami dengan nama panggilan namanya. Jadi aja nasenna teteppu. Panggillah dengan panggilan kasih sayang. Jadi ya ko lakkaita niga tollirengi, makkeda abang, papi, idi mani bawang. Iko, ya lagi makkedaki bapak, tidak masalah. Nah, istri juga begitu. Kemudian saya wasiatkan untuk pengantin laki-laki, untuk uang belanja, kasih istri dia yang pegang. Perempuan itu yang pegang uang. Cuma idi makkunrai ko makkatenni diki aja tosi takajili-jili. Cedde-cedde ibalanca maneng. Pa engka to tu makkunrai pabbunu lakkai. Iya nengka dina tappa sulla matanna. Iya, pa de namelo genna, pa tu makkunrai makko mati pakeanna de name genna. Namo tellu lamari tuli kuratto. Iya roanewe, Pak, maderri 5 tau jasa'na de natolaiwi. Engka lalo roane jasa'na napake botting, napake pabbotting anakna. 32 taung napake jasa'na de natasselle ko makkunrai de. Pak, de pa na baju-baju na madosa. Ko engka baju-baju na me napake, naseng makkeda matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, elena mi makkeda. Nah, itu. Engka to tu lasanna makkunrai tuli massuro majjai waju-waju, namo de naleppa sarojaina massuro majjai to. Engka botting massaragang, botting bali bolana massaragang, engka anu si majelis taklim massaragang, padahal de pa naleppa sarojaina. Engka de to gaga ko de gaga, de gaga. Okko miro kampong na tengka. Tapi semannang kai okko na laoe. Iyana mega bicara, mega kenna. Tapi engka tu lasanna. Iyako bajujunna makanja'e, napake lao bottingnge. Iyako koi bolana de' ka modele'na. Ta 500 e sebbu ipake lao jokka. Ko monroi bolae dastarna mi ta tellumpulengnge de' nengka nasessai napake. Naseng manyameng macekke pe ko tana macekke na tellu ni sebbu na lima patteppanna. De' sakada kega kalepa, kega sebbu. Iya, de' gaga. Na iya matoro napake mabbaja bale, iya matoro napake massessa, iya matoro napake masserri, iya matoro napake mappele, iya matoro napake mabbissa penne, iya matoro napake massusu bolo, iya matoro napake massusu puse. Mabbau puse ni, mabbau sabun ni, mabbau sau-sau garangka ni, mabbau minyak kutus-kutus, tama kamara, de' tellobe na lakkai e. Na de'pa na beres sala lakkai e tu nalobe ko makkuiro. Tacobani gare, iya tu lakkai e, Pak, okko metobi pakkitanna. Iyanatu ampai aroanewe, makkeda te mata karanjang. Magai, nasaba okkui pakkitanna monro, iya namanyameng pakkitanna, ina manyamengngi pappeneddinna, makanya wanita itu harus cantik, macantik memang topi, Bu. Iya roane, namo de' namagaretta ko jago mui mabbote laku. Iya makkunrai de' namacantik sabbara ko. Nah, makanya accantik-cantik ki, wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Iyaro wajutta, waju caleppang, iya ko loki matinro tapakei. Aja tosi ni pake maneng, nappa itu nala, engka ni maskerna, engka ni baju nalenna, engka toni kalemmona, engka toni, nappa maneng mabukku alena. Iya tu manyameng napuji ladde aroanewe tu, Bu. Iya ko iya mani tu baju caleppang yang tapake sideppe. Nah, itu magai karena kesenangannya laki-laki di situ. Okko tiha tu monro sennangenna, pakkitanna mi tu. 70% pandangannya, syahwatnya laki-laki ada pada pandangan. Perempuan engka ko parengkalinganna, makanya rone najagomu mabbote, labai. Nah, itu makanya wanita saya wasiatkan, ini yang harus dipahami. Pak mega tu makkunrai de' napahangi. Iya ko melo bottingnge makkabello, iya ko monro bolana de' ga modele'na. Iya ko melo bottingnge namo aninna napalette to, napatiku pada te, pale ko lokorangnge tama kampong baru. Iya, napuji to aga rekko matanre aninna. Masalahna India ni temmenre aninna. Tapi iya India e lonjong mukanya, matanre inge'na, maumpa bulu matanna, malibu matanna, yopo idi inge penyalinro cedde. Bulu mata manipi, mata gimpe. Ekko lo carana, naikellu ni paleko menre mata napada sampa boro motoro tassi. De' nasiruntu. Taisseng mati je cedde aleta. Aja je ta meka cio-cio, naseng macantik ita, iya, pakkitammu, Pak, de' napada modele e. Iya ko oto Fortuner na matanre banna makanja. Tacobani gare oto sedan nappa tale balloppo atau motoro Mio nappa tale kaca spion oto tanna makaleleang rita. Makko mati tu idi makkunraie. Tapahangi cedde bua. Jadi agama itu memperindah boleh, merubah tidak boleh. Ah, de' nawedding ikellu nappa ipalette menre, kecuali lakkaita makkeda, "Upoji ladde wita bainena yanu ma menre siwali anninna," kellu toni siwali. Tapi lakkai gimpe tokong kamakkuatu. Kanja'mi baca surah Yasin itu. Ah, makanya saya wasiatkan ini. Makanya, Pak, kami to tu lakkai de' naberes. Iya, maega lakkai tu de' naberes. Maka ciko memang kanja anrena na de'ga na store. Oh, de'gaga. Na 10 mi sabbu na bere nappa tuli sappa manu, palenakangi manu, sappa ibale, yalengi bale, sappa ikaju. Wai, iya nangka lakkai makkoe. Tongkoi katoa musorongi tawani amai jange de'gaga rupa. Ga guna-gunana lakkai make tu. Apalagi ko pakanna paleppa-leppa toni, pacecera toni. Ai, de' sisa gaga, Pak. Pak, iya tu lakkai e, de' nawedding napagessai lima bainena. Namo maga caita, jangan pernah sentuh istri dengan pukulan. Weddingngi bampa bainewe ko iteddui massempajang subuh, tapi aga bampangi tissu. Alingi tissu bampai doccilinna sayang. Nah, atau tateddui manre subuh, insya Allah. Tapi itu ko botting baru de'ga masalah. 1 bulan itu beres. Masih memaafkan, 2 mpuleng lancar. 3 mpuleng pi matu mubba aslinna. Niga paccoddokeng, niga paccecereng, niga makuttu, mubba maneng matu itu. 3 mpuleng pitu nappa mubba aslinna. Jaji ko engka makkeda, "Makanja iya canrikku," aja tamateppe. Makko memang arone ko macanringi mabessa massu duina. Apa kubalikangki sayang? Puah. Nasi goreng apa? Puah. Nasi goreng Jakarta atau nasi goreng spesial? Puah. Sisenna pura mabbaine maderri marakka pina pegawai bangnge massu duina. Mega metto je makkunrai mega lasiang. Maka tak buah teppa'na. Padahal pada-pada maneng arone, Pak, makkuatu. Jadi upasengi sifat laki-laki itu ada sifat dasar. Makanya perempuan juga begitu. Iya tu makkunrai kami tu wettunna coddo. Ya, iya na coddo makkunrai iya nanenna. Apalagi ko engka wati senna capana, Bu, panennakeng tu. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, wu, de gaga. Iya ko iya tiwati nanang nak salai bawani. Pada radio solang itu siapa aja. Nah, itu. Iya, ende sabbara. Iya meto nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na. Attunru toto ni dilakkai nennaki gangka mate. Tette tellu-tellu kiloro, mi ko makkedai jago de gaga jagona. Pajaiwi. Magai, nasaba iya tiwati nenena setangnge. Monrongi, tidak mau tunduk. Tapi iya ko mancaji pemimpin pasti hebat. Nah, pasti berhasil itu. Makanya Megawati, kita negara tanah jago. Itu Fatmawati hebat. Itu tidak mau ditundukkan. Ya, memang karena kongka gaga mengurus alengi wati na yang murus selesai ya tuh. Tapi aku meki mappangewang aboko nanre. Nah, itu. Nah, ini saya wasiatkan. Makanya tidak boleh juga istri lebih tinggi suaranya daripada suara suaminya. Kecuali itu lakkai yang mataru-taru ya dia marigaga. Nah, iya, ndak boleh lebih tinggi karena itu dosa. Kemudian wanita itu pahalanya besar. Ya, kongkai lakkai tak pole, aja namega pakutanata, langsung ditanya, "Mau minum apa, Pak? Teh, kopi, atau air putih?" Ketika dia menghidangkan air putih, maka itu mengalahkan jihad 1 tahun. Itu pahalanya istri. Massessaki, Bu, siaga wae mitti pole koro wajue tasessae, seko to tu paddoangeng malaika pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu doa berkahnya itu dan ampunan dosa. Tapi mega makkunrai makkokkoe, mallonri mani. Nah, ini makkunrai kuttu. Engka lalo makkunrai makkokkoe, Pak, desi senaga najama, namo massanggara ede to nanisseng. COD maneng mani. Memang relakena nasa kami tu nanre keris ko kare manasu ni, kami tu penne ko petiti ke penne, kami tu penne ko tu nasa ko de ko paci bisai ko, kami tu pakanre ko nolobo ko macake pale ko mawari abbengi, atau lo bano mala talo ko kampu muate ko de to pada mangerang, atau lo bano mala indomie ko bole-bole muremmi ko de to pada. Wuh, napala mana, ya nangka baine mako alirangi lo to dan apa tole yase tajeng, katu salona Kampung Baru maraja-raja, alirangi koro, de ga gunana makkunrai make tu. Mega, Pak, gara-gara HP, de naga nakkibua, toli ma Facebook mani, toli makko ni pajellona. Pak, mega ni makkunrai makkokkoe napasala-salang HP. Mammotoro nasillekang HP na tuli manenna cadiddi. Ah, iye wada de namette, engka tamunna sula-sula babi matanna ma HP. Naisseng maneng urusanna tauwe, nasaba mapeddi wettang yanu ko Jakarta, mapeddi sini yanu ko Surabaya, purana buat sepeda yanu ko Bone, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Age na urusanna mana mani tauwe nisseng. Iya, de to kago koe. Ah, ni makkada de gaga. Napa Facebook mana tau Kampung Baru e. Aja tassakka. Apalagi ko ramalangi matu, pakanjaki servis na lakkaita. Apa iya tu makkokkoe, Bu, tantangatta idi makkunrai marejjing. Apa penduduk laki-laki dengan perempuan sudah 1 banding 7. Iya tu ko purai mabbaine lakkai paroane ciddi, berarti engka tu enneng anak dara de gaga tawana, itu bahaya ladde. Tapi de to tu namaladde bahaya anak dara, iya tu janda maladde itau. Pa itu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, makkokkoe namo lakkai ninna tauwe. Maega tu pangalakkai. Tajagai lakkaita, tajagai laloi. Pa mega tu, mega minna ulakkai makkokkoe, Pak. Apalagi iya tu janda itu tama ko kamarae, nappa mappajala HP, nappa massalara ponco, mabbaju ponco, nappa goyang, "Aku pengen dimanja." Wah, itu bahaya ladde itu. Iya tu makai ke makkokkoe. Iya na tu pangalakkai itu, ya, jagai lalo. Ita pakanjaki servis na lakkaita. Na gampang, magampang servis na lakkai ye. Iya tajagai mui ulunna yase siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Insya Allah. Salama iya nakebbi talengi masija. Apa ko meki mita roane macai, iya ko nillaui dan de talangi. Apa itu roane ko menre syahwatna sitengnga memang tomi otakna makanre tu. Iye, maderri tane makkeda meki lao dare, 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 dare. Masa manrasa. Iya nakkedana dare, dare, galung, galung. Ai, engka na tu nillau na de talangi. Magai apa menre memang to ko ulunna. Apa iya tu ulunna yawa iya memang to tu yolo yakkibua. Yolo ijaji iya tu jaji na parenta maneng. Makanya banyak laki-laki rusak karena syahwat. Magai nasaba de meto nasadar. Iya to ako talengi masija tappa mammakko. Iya meto mi tu pabburane di makkunraie. Makanya pahalanya wanita ketika melayani suami dengan sempurna sama dengan melaksanakan ibadah umrah satu kali. Tu appalanna, Bu. Makanya laki-laki itu harus macca. Ya ko macinnaki takabbi baine takada sayang, meki lao umrah sayang. Ah, itu umrah gratis. Ah, itu. Tapi upasangi, jangan sekali-kali berhubungan di siang hari di bulan Ramadan. Anna tu pulona essona isuro massoko, tapi tania makkunrai sokongi, aroanewe mi. Makkeda, "Wa de na adele, Ustaz, maneng ka oroane mi suro massoko, de na makkunrai na pada-pada mokki." Oh, de. Makkeda gurutta, de natama bangkungnge ko wanuanna ko de nalempu matanna. Niga salah, bangkungnge salah, pa alena tama. Makanya alena isuro tolai wenna pulona essona. Makanya jangan coba-coba. Mapparingerrang iya. Ini saya kira yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada hikmahnya dan kita doakan anak kita. Nasaba rumah tangga yang akan dia jalani itu prosesnya masih lama. Istilahnya pasti ada goncangan-goncangan. Ada-ada saja perubahan dalam kehidupan. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, ada banyak ilmu yang terdapat di dalam video tersebut. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bisa menjadi ilmu yang berkah untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita. Dan yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahi kita semua dengan rahmat dan hidayahnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.